Президент жарлығымен жоғары сот кеңесінің дербес құрамы ұлғайды. Бұл туралы бүгін жоғары сот кеңесінің төрағасы Рашид Түспеков мәлімдеді. Сонымен қатар жоғарғы сот құрамына отставкадағы тәжірибелі 4 судья енгенін атап өтті. Отырыста мемлекет басшысының судьялардың 6-шы съезінде берген тапсырмаларына сәйкес сот жүйесінің ұйымдастырушылық кадрлық мәселелері талқыланды. Енді отставкадағы судьялар әр аумақтағы судья лауазымына кандидаттармен жүйелі түрде кездесулер ұйымдастырады.